Dan kata Fadhil rahimallahu taala, "Man khafallaha taala dallahul khaufu ala kulli khairin." Barang siapa takut akan Allah Taala, niscaya menunjukkan oleh takutnya itu atas segala kebajikan. Barangkasoe nyang yö keu Tuhan, kebajikan peubuet. Nyoe ureueng tapeugah lé kok yö keu Allah, tapi maksiat bri raya. Hana yö. Ciri-ciri geupeugah lé Fadhil rahimallahu taala inoe, apabila engkau yö keu Allah Taala, tunjukkan bahwa geutanyoe selalu peubuet kebajikan. Ciri-ciri ureueng yö keu Allah Taala, selalu berbuat kebajikan. Maksiat hana keureuja. Nyan ciri-ciri yö keu Allah Taala. Nyoe istiqamah geutanyoe peubuet saboh-saboh masalah nyang menyangkut kebajikan, insya Allah, ileumèe hikmah nyan. Karena ubena nyang tabeuet, ureueng awai imum chik bak geutanyoe ureueng jameun ngon masa ilai malem. Pakon malem? Karena kan sikrek teupeu sikrek keureuja dan até hana brok. Meunyoe pakon keuramat di ureueng nyan, geubeuet tan. Nah, geuseumang ilai, Bidayah, aban kan? Karang Lapan, kabeh. Oh, nang kan? Nah, bah hana geujak pesantren, geujak beuet arah mana. Tetapi lagèe keuramat kan nyan. Ureueng awai. Jinoe tamat mahli dah bah hana keuramat. Kiban ka beuet iya, ka tamat hari. Kok meunan? Nyang lagèe nyan. Iya kan ka 8 thon dah beuet, ka beuet iya, ka tamat iya dah beuet. Ya, bah, ha, keuramat. Padahai Ihya Ulumuddin, kitab peuubat até paling hayeue kitab nyan. Nah, inoe sebagian dalam Ihya kan, kitab-kitab nyan. Nyoe tamat dah beuet kitab nyan. Tapi hana gleh até. Tahu bukan nama? Kadang ka lhèe goe tamat kadang. Nyan duek. Pakon? Karena geutanyoe hana yö keu Allah. Ya, walaupun tabeuet kitab peugleh até keudéh. Tabeuet kitab peugleh. Cara peugleh até bunoe, ya, peugleh até. Nah, apa? Ha, nyang keudua. Meunyoe yö keu Allah Taala, biôk jeuet tabeuet, beureukat ileumèe nyan. Di jroh hana jroh bak beureukat. Ha. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasad, wa ziyadatan fil, beuleubeh ataupun beumeutamah ileumèe. Kan bicara beumeutamah dan beubeureukat ileumèe. Nah, jadi sibarangkasoe nyang yö keu Allah Taala, tunjukkan oleh takutnya atas segala kebajikan. Ini apa ni yö keu Tuhan? Ciri-ciri dia yö keu Tuhan. Buet badah. Maksiat, yö ada keureuja. Hana jeuet keureuja. Pakon? Karena ilôn yö keu Tuhan. Ya. Sidroe ureueng inong hana gaya keulakoe geuh nyan. Geujak bak ureueng inong laén. Telepon lakoe lôn. Geu-eu lakoe, geuibadah teuga, tapi hana gaya. Ini di ureueng inong nyan lé. Ya, nyoe pat lôn bui lakoe lôn telepon. Tantang lagèe ureueng salah sambung di ureueng lakoe geuh begitu kan. Nah, ka padum telepon-telepon, pakat-pakat nyang bahasa dia meucewek lah. Peurumoh lakèe meu'ah lôn kana kalon kawén. Lôn teupeu ureueng kalon kawén. Bukan teupeu lé peurumoh ureueng, lôn kana lakoe ku sih. Sampai panyang-panyang pula. Nah, ban. Kah teupeu lé peurumoh ureueng. Nah, ban, panyang-panyang lah. Kan hai teupeu, ilôn sayang that keu peurumoh lôn. Brok daripada. Watèe geupeugah nyan, peurumoh geuh nyang sampai nyan. Sampai ureueng inong nyan. Nyang keuneuk geuklik ureueng inong nyan. Ilôn na dua boh hal keu jiboh ku. Meucewek lah pasal deungon droe. Nyang peurtama, cukup sayang ku keu peurumoh. Nyang keudua, cukup yö keu Tuhan. Nyoe buet tanyoe buet maksiat. Meutelepon lagèe sebenarnya jih hanjeuet. Nyang keunan jiklik sidang nyan cukup raya. Jibeudôh seumayang tahajud malam, bersyukur kepada Allah Taala meurumpok lakoe model nyan. Nyang keunan jaya lakoe. Payah ités ilèe. Karena di lakoe nyan ya hana, romantis hana, hana dong kan. Nah, ureueng taat-taat meunan kan, hana romantis. Heeh, lah agak rak sari meunan kan. Jadi kau pikir ai peurumoh dia. Peurumoh kan. Kata ingat kat teh. Rupanya luar biasa. Ureueng inong hana peduli ureueng inong. Dua boh hal ilôn han kujeuet hubungan ngon droe. Nyang peurtama, cukup sayang keu peurumoh. Walaupun hana kuungkapkan bak jih, tapi lôn sayang that. Hantom pernah kupoh seulama kamoe nyoe. Nyang keudua, cukup yo keu Tuhan, lôn meunyoe tapeubuet lagèe cara. Seubeuna jih telepon nyoe ka salah lam agama. Aku peusiep laju, brok ureueng mata sinoe. Jih meunyeusal jih pakon lôn brok sangka keupada lakoe. Teutapi saboh beusyukur ka jiteu'oh soe lakoe jih. Nyang keu lheueh nyan peue-peue nyang asai woe lakoe hai dong buet pih. Na geupuwoe péng, hana geupuwoe péng, hana jipike lé. Nyang na jipike jih lakoe lôn ureueng taat keupada Tuhan. Ya, hana geupuwoe péng ka geutai keudeh. Ya, kan? Nyang bah luar biasa. Mana model nyan lakoe hinoe. Lakoe model nyan cukup susah. Tamita ureueng inong model nyan cukup susah, lakoe cukup susah. Itu model sari meunan, ya. Begitu salah sambung, sambung sampai di tengok. Ya, salah sambung. Ha?